Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Ass-a nusa-d ar At Ziki, ar taddart n Yiger Ɛemran, ad nemlil d umjahed iwumi qqaren Si Buǧemɛa Ɛelyan. D yiwen i yekkaten lmeǧhud-is bac ad d-rren azal i umkan imi qqaren Tizibert, sennig n At Ziki, d anda i teḍra une grande bataille, anda aṭas yemmuten deg Izzayriyen, dufɛen ɣef tmurt asmi d-tekcem Fransa en 1857, il me semble. Oh, Si Buǧemɛa, anda tewweḍ temsalt-nni n Tzibert i nehder, bac ad smektin amkan-inna, anda aṭas yefkan lerwaḥ-nsen bac ad dafɛen ɣef tmurt? Tazibert nehder tikkelt iɛeddan, c'est-à-dire, nni-as i lmir ad ixdem abrid, ad ixdem abrid ar din, on a fait appel à lɛerrusa-agi-nneɣ akk bac ad d-rren lwelha-nsen. Xaṭer amkan-nni aṭas i yemmuten dinna. Aṭas i yemmuten, c'est un poste stratégique. Llan din winnat, lɛerṣ-agi-nneɣ akk, At Yeǧǧar, Illulen, At Mlikec, Ililten, mmuten akk din deg yiwen wass. Xaṭer, mi k-nniɣ c'est un poste stratégique, ruḥ-d ɣer Azla, la fameuse Sumar, ruḥen ar dinna, kupin abrid, winnat, i lɛesker n Fransa. Général-nni d-iruḥen deg teswiɛt-nni, yewwi-d avec 5000 hommes, sans compter les gommiers-nni i d-iramassé à droite et à gauche. Kkaten-ten s lemdafeɛ deg tgiǧǧiwt, ar dinna. Kemmlen imennuɣ akken ikat armi d mzeggen, mzeggen waḥed 200 medden i yemmuten din, xaṭer nutni xedmen ayen, forteresse din deg Mzeggen. Deg Mzeggen. Lḥaṣun, laxer amkan-inna ilaq-as lɛerṣ-agi ilaq ad t-id-yesmekti, ad t-id-yesmekti. Ouais. Ad t-id-yesmekti. Aṭas ur xdimen ara abrid. Mazal. Abrid ur xdimen ara. Nniɣ-as i lmir, ruḥ ɣer lmir, yenna-k, anẓar, akken. Acḥal yebɛed à peu près akka? Yebɛed ara, ɣef uḍar, ɣef uḍar, acḥal? 1 kilomètre neɣ 2? De toute façon, ma truḥ-d le 27, inchallah, ad nruḥ ar din, ad teẓreḍ belli c'est pas loin, parce que xedmen déjà une piste, winnat, Illulen, bac ad xedmen agelmim n waman. Ciṭuḥ kan ara nruḥ ad awḍen ɣur-s. Yella waman anda ara yessew bnadem dinna, neɣ llan tiɛwinin, neɣ xaṭi? Ulac aman dinna. Ilaq, donc, ilaq ad d-nawi aman yid-neɣ, ma nebɣa ad nali. Ilaq win d-iruḥen ad d-yawi aman yid-s. Voilà. Aman d lmakla. Lmakla. Ulac lmakla, ha? Lmakla. Lmakla, lukan ad xedmen restaurant ad nasbeḍ ifrax dinna, neɣ? Lukan ad xedmen restaurant deg tqasust. D ṣṣeḥ. Tu sais que lukan, lukan ad tt-xedmen, ad tuɣal am win, am Guraya. Guraya, d ṣṣeḥ, ih. Ad tuɣal am Guraya. Yuɣal c'est un endroit touristique, en même temps historique. Ssnen-tt Yillulen, ssnen-tt At Micli, ssnen-tt akk umkan-inna. Ad ruḥen, ad ttalin ar dinna, zemren ad xedmen lpark, winnat, ṭumubilat. C'est-à-dire, en quelque sorte, ass-a ara t-id-ninventi, a Si Buǧemɛa. Qqaren-ak yella le tourisme climatique. Exactement. Ad s-nernu historique diɣen. Historique. Yella kullec, yella ad sduklen kullec, lukan ad txedmem. La, d ṣṣeḥ. Ad txedmem. Zemren ad fken laxer waḥed, des personnes ara ixedmen din. Yiwen ad yettɛassa lpark, yiwen ad ixdem tagarguṭ i usawen ad yeznuzu, yiwen ainsi de suite. La, d ṣṣeḥ. Et puis ça continue comme ça, alamma ṭṭfen akk idurar-agi. Xas ma yeɛjeb-as saisonnier diɣen, ad tebdu saisonnier. Exactement. Ila ccetwa, ɣelqen ad ṣubben u xlaṣ. Exactement. Igad yellan dagi sɛan ḥaǧa ara zzenzen daɣen, i kra ad afen d moyen, comme les services, lweqt-nni, tu vois, tu peux trouver des débouchés avec les touristes yettruḥun ttuɣalen. Si Buǧemɛa, keččini d amjahed ɛla kulli ḥal, mazal-ik teṭṭfeḍ deg wakal n tmurt, tettɛiceḍ akkin-a, alors tzemreḍ ad truḥeḍ ad tɛiceḍ les conditions anda nniḍen. Ẓriɣ nekki, 4 snin ur d-uɣaleɣ ara ar dagi. Ah oui. C'est-à-dire, depuis 1948, 47 i ffɣeɣ syagi. Oui. 40 ans après, d-uɣaleɣ ar dagi. Lɣaci nwan ur d-ttuɣaleɣ ara akk. Xedmeɣ tura, winat ar Tunes, winat mbeɛd ar Lezzayer. Am akken semḥeɣ dagi. Mais nekkni, comme le saumon. Hein? Leqbayel. Ma yebɣu iruḥ, ilaq-as ad d-yuɣal ar, s amkan-is. Oui. C'est-à-dire, ruḥeɣ-d ar dagi, bniɣ axxam, ɣadrent lweqt-nni Fransa, xesreɣ iṣurdiyen, bla yemma, axaṭer tamurt-agi, neɣ ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, teqqar-d kan awi-d. Teqqar, ur d-ttak ara, yak teẓriḍ, d ṣṣeḥ, tuɛer, ṣṣeɛb. Ulac. Oui. D-ittaken zik d lmal, d lmal, d tibḥirin, d winna, deg teswiɛt-nni, d win i yenɛas, taggara-agi, y a plus rien. C'est-à-dire, Nesɛa kan, ha? Donc, teṭṭfeḍ keččini, tḥemmleḍ akka rriḥa n tmurt. Rriḥa n tmurt. Rriḥa n tmurt. Lliɣ deg ṣṣeḥra, iruḥ-n yiwen dagi Ɛeẓẓugen ar din ɣur-i, yenna-k amek i tṣebreḍ ɣef wayen, ɣef at ziki akked winna, truḥeḍ ar dagi ar ṣṣeḥra. Nniɣ-as Allah ɣaleb, d aɣrum. D aɣrum, oui. Mi ticki yella weɣrum, tzemreḍ ad d-truḥeḍ. Exactement. Ulac, y a pas d'excuse akken qqaren Iṛumyen. Ula ḥedd, ulac. Voilà. Ulac. Ah bah, tanemmirt-ik, ad iṭewwel Rebbi leɛmer-ik, incallah ad tprofitiḍ mliḥ. Netta lɣaci diɣ. Yerẓa kullec. Voilà. Ar zik kan, aqal tṣewwer da. Ad iṣewwer. Wwant akk ttikin neɣ xaṭi? Wwant, wwant, wwant. Ad d-iban, ad d-iban. Ad k-ibarek Rebbi, a Si Bujemɛa. Ad t-neɛreḍ. Ad nernu kan ad d-nini diɣenni, amjahed-agi Si Bujemɛa Ɛelyan, xas yettbin-d akka d afellaḥ simple, mačči d menwala, d win yellan yettwadker-d yisem-is i ttarix, asmi yella Nord-Pas-de-Calais, i Fransa, ikcem-d ar ssawra, tagrawla n 1er novembre, yewwi-d yid-s wid iqeddcen i le mouvement national-nni algérien, Messali Ḥaǧ, yessekcem-it. Yerna yewwi-d yid-s diɣenni 12 melyun lweqt-nni d idrimen. Ikcem-d ar ssawra, yexdem lwaǧeb-is i Tunes, umbeɛd asmi testaqel tmurt, yexdem i secteur des finances, armi yewwi la retraite-ines. Tura nefka ttiɛad bac ad nali ar Tzibert, wi bɣan ad yeddu, le 27 juin, af 7, 7:30, ad nebdu talluyt s nnig Iger Ɛemran d asawen. Tanemmirt.